مرحبا يا أصدقاء، اليوم سأقرأ لكم قصة ممتعة ومعروفة La chèvre de Monsieur Seguin عنزة السيد سوغان. لتعلم الفرنسية أفضل طريقة هي قراءة القصص. Bonjour les amis, aujourd'hui on va lire ensemble une histoire intéressante et bien reconnue. C'est La chèvre de Monsieur Seguin. La meilleure façon d'apprendre le français, c'est lire les histoires qui contient des morales. L'auteur de cette histoire, c'est Alphonse Daudet. Dans chaque histoire, il y en a des personnages. كاتب هذه القصة هو ألفونس دودي. Les personnages dans cette histoire sont Monsieur Seguin et la chèvre Blanquette. شخصيات هذه القصة هم السيد سوغان والعنزة Blanquette. Monsieur Seguin n'avait jamais eu de bonheur avec ses chèvres. Il les perdait toutes de la même façon. Un bon matin, elles cassaient leurs cordes, s'en allaient dans la montagne, et là où le loup les mangeait, ni les caresses de leur maître, ni la peur du loup, rien ne les retenait. C'était, paraît-il, des chèvres indépendantes, voulant à tout prix le grand air et la liberté. لم يكن السيد سوغان محظوظا مع ماعزه، لقد فقدهم جميعا بنفس الطريقة. في صباح أحد الأيام الجميلة كسروا حبلهم وذهبوا إلى الجبل وأكلهم الذئب هناك. لا رعاية السيد سوغان ولا الخوف من الذئب منعهم من اللعب والقفز بمرح في الجبال العالية. يبدو أنها ماعز حرة. Le brave Monsieur Seguin, qui ne comprenait rien au caractère de ces bêtes, était surpris. Il disait « C'est fini, les chèvres s'ennuient chez moi, je n'en garderai pas une. » كان السيد سوغان الذي لم يفهم طبيعة حيواناته متفاجئا، لذلك قرر فقال: الماعز يشعر بالملل في مزرعتي، لن أحتفظ بواحد بعد اليوم. Cependant, il ne se découragea pas, et après avoir perdu ses chèvres de la même manière, il en acheta une septième. Seulement cette fois, il eut soin de la prendre toute jeune, pour qu'elle s'habitue mieux à demeurer chez lui. ومع ذلك لم يستسلم للأمر، ورغم أنه فقد 6 ماعز بنفس الطريقة، قرر شراء السابعة، وقام هذه المرة بأخذها صغيرة جدا حتى تعتاد على البقاء في المزرعة. Ah, qu'elle était jolie la petite chèvre de Monsieur Seguin, qu'elle était jolie avec ses yeux doux, ses sabots noirs, ses jolies cornes et ses longs poils blancs. Elle te laisse traire sans bouger, un amour de petit chèvre. كانت ماعز السيد سوغان جميلة بعيونها الحلوة، حوافرها السوداء وقرونها الجميلة وشعرها الأبيض الطويل، تسمح بحلب حليبها بدون حركة. إنها عنزة رائعة. Monsieur Seguin avait derrière sa maison un clos entouré d'aubépines. C'est là qu'il mit sa nouvelle chèvre et l'attacha un pieu au plus bel endroit du pré, en ayant soin de lui laisser beaucoup de cordes, et de temps en temps, elle venait voir si elle était bien. La chèvre se trouvait très heureuse et broutait l'herbe de si bon cœur que Monsieur Seguin était ravi. كان للسيد سوغان خلف منزله سور محاط بالزعرور. هذا هو المكان الذي وضع به عنزته الجديدة. ربطها بحبل في وتد في الجزء الأجمل من المرج، مع الحرص على ترك حبل كبير ليتمكن من الحراك. ومن وقت لآخر كان يأتي ليطمئن إن كانت مسرورة، وترعى العشب بشكل جيد. لذلك كان السيد سوغان فرحا. Enfin, pensait le pauvre homme, en voilà une qui s'ennuiera pas chez moi. Monsieur Seguin se trompait. Sa chèvre s'ennuya. Un jour, il se dit en regardant la montagne: comme on doit être bien là-haut! Quel plaisir de gambader dans la bruyère, sans cette maudite corde qui vous écorche le cou. C'est bon pour l'âne ou pour le bœuf de brouter dans un clos. Les chèvres, il leur faut du large.
وأخيرا فكر الرجل المسكين: هذه العنزة لا تشعر بالملل في مزرعتي. كان السيد سوغان مخطئا، وكانت عنزته تشعر بالملل. ذات يوم قالت لنفسها وهي تنظر إلى الجبل: كم هو جميل أن أكون هناك في الأعلى. يا لها من متعة أن أقفز وأمرح وسط نبات الخلنج من دون هذا الحبل الذي يسلخ جلد عنقي. إنه جيد للحمار أو البقر للرعي في مكان محاط بسور، لكن الماعز يحتاج إلى أماكن شاسعة. À partir de ce moment, l'herbe du clou lui parut fade. Elle s'ennuya, elle maigrit, son lait se fit rare. Toute la journée, elle tirait sur sa corde, la tête tournée du côté de la montagne, et faisant mais tristement. منذ تلك اللحظة بدا عشب المزرعة بدون طعم لعنزة السيد سوغان الصغيرة، وكانت تشعر بالملل. فقدت الوزن وأصبح حليبها نادرا. خلال اليوم بأكمله كانت تسحب وتجر حبلها، تدير رأسها إلى جانب الجبل وهي تصيح ما بكل حزن. Monsieur Seguin s'apercevait bien que sa chèvre avait quelque chose, mais ne savait pas ce que c'était. Un matin, la chèvre se retourna et lui dit: Écoutez, Monsieur Seguin, je m'ennuie chez vous. Laissez-moi aller dans la montagne. لاحظ السيد سوغان بأن عنزته بها شيء، ولكن لم يعرف ما كان ذلك. في صباح أحد الأيام قالت له العنزة: اسمع يا سيد سوغان، أشعر بالملل عندك، دعني أذهب إلى الجبل. Ah mon Dieu, elle aussi, cria Monsieur Seguin stupéfait, et elle lui dit: Comment, Blanquette, veux-tu me quitter? Et Blanquette répondit: Oui, Monsieur Seguin. Est-ce que l'herbe te manque ici? يا إلهي، هي أيضا. صاح السيد سوغان مذهولا وقال لها: كيف بلانكيت، تريدين تركي؟ وردت بلانكيت العنزة: نعم سيد سوغان. هل ينقصك العشب هنا؟ Oh non, Monsieur Seguin. Ta corde est peut-être trop courte. Veux-tu que je l'allonge? Ce n'est pas la peine, Monsieur Seguin. Alors, qu'est-ce qu'il te faut? Qu'est-ce que tu veux? لا سيد سوغان، ربما حبلك قصير جدا. هل تريدين أن أمدده لك؟ الأمر لا يستحق ذلك سيد سوغان. إذن ما الذي تحتاجينه؟ ماذا تريدين؟ Je veux aller dans la montagne, Monsieur Seguin. Mais malheureuse, tu ne sais pas qu'il y a le loup dans la montagne? Que feras-tu quand il viendra? Je lui donnerai des coups de corps, Monsieur Seguin. أريد أن أذهب إلى الجبال سيد سوغان. لكن يا تعيسة، ألا تعرفين أن الذئب هناك في الجبل؟ ماذا ستفعلين عندما يأتي؟ سأضربه بقرني سيد سوغان. Le loup se moque bien de tes cornes. Elle m'a mangé des chèvres avec des cornes bien plus grandes que les tiennes. Tu sais bien la pauvre Renaud qui était ici l'an dernier, une chèvre forte et méchante, comme un bouc. Elle s'est battue avec le loup toute la nuit, puis le matin le loup l'a mangée. الذئب لا يأبه بقرونك. أكل لي الماعز بقرون أكبر بكثير مما لديك. أنت تعرفين المسكينة غنود الكبيرة التي كانت هنا في العام الماضي، عنزة قوية وشرسة كالجدي، حاربت مع الذئب طوال الليل، ثم في الصباح أكلها الذئب. Pauvre Renaud, cela ne fait rien, Monsieur Seguin.
Laissez-moi aller dans la montagne. Mais ce n'est pas vrai, dit Monsieur Seguin. Mais qu'est-ce qu'on leur fait donc à mes chèvres? مسكينة غنود، لا يهم سيد سوكان، دعني أذهب إلى الجبل. لكن هذا غير معقول، قال السيد سوغان. ماذا يحدث لماعزي؟ Encore une que le loup va manger? Eh bien non, je te sauverai malgré toi. Je vais t'enfermer dans l'étable, tu y resteras toujours. Là-dessus, Monsieur Seguin emporta la chèvre dans une étable toute noire, dont il ferma la porte à double tour. أيضا أخرى سوف يأكلها الذئب. حسنا، لا سأنقذك رغما عنك، سأحبسك في الحظيرة وستظلين هناك دائما. عندها أخذ السيد سوغان العنزة إلى حظيرة مظلمة وأغلق عليها الباب بإحكام. Malheureusement, il avait oublié la fenêtre, et à peine est-il le dos tourné que la petite sonna là. La petite chèvre était heureuse. Plus de cordes, plus de pieux, rien qui l'empêcha de gambader. لسوء الحظ كان قد نسي النافذة، وبمجرد أن أدار ظهره غادرت الصغيرة بعيدا. كانت العنزة الصغيرة سعيدة، لا مزيد من الحبل ولا الوتد ولا الرباط، لا شيء يمنعها من القفز. De gambader, de brouter comme il voulait, de l'herbe, il y en avait jusque par-dessus ses cornes. Et quelle herbe, savoureuse, fine, faite de 1000 plantes, c'était bien autre chose que le gazon du clos. وترعى كيفما تشاء، والعشب كان يصل فوق قرونها، وأي عشب لذيذ ناعم منوع ومشكل من 1000 نبات. كان شيئا آخر غير ذاك العشب الذي في الحظيرة المغلقة. Et les fleurs, des bleus, des rouges, il y en avait partout. La petite chèvre n'avait peur de rien. Elle franchissait d'un saut de grands torrents qui l'éclaboussaient au passage. Alors, toute ruisselante, elle allait s'étendre sur une roche plate et se faisait sécher par le soleil. والزهور، زهور زرقاء وحمراء متواجدة في كل مكان. لم تكن العنزة الصغيرة خائفة من شيء. لقد قفزت من أحد السيول الكبيرة فرشت بالمياه عند عبورها، فأصبحت كلها مبللة، فذهبت للتمدد على صخرة مسطحة كي تجف بالشمس. Une fois s'avançant au bord d'un plateau, il aperçut en bas, tout en bas, dans la plaine, la maison de Monsieur Seguin, avec le clos derrière. Cela la fit rire aux larmes. « Que c'est petit !» dit-elle. « Comment ai-je pu tenir là-dedans ?» عندما صعدت إلى أعلى الجبل، رأت في الأسفل منزل السيد سوغان وخلفه الحظيرة. هذا جعلها تضحك حتى سالت دموعها. كم هو صغير! قالت: كيف صبرت على البقاء هناك في الداخل؟ Pauvre petite chèvre, de se voir si haut perché, elle se croyait au moins aussi grande que le monde. En somme, ce fut une bonne journée pour la chèvre de Monsieur Seguin. العنزة الصغيرة المسكينة عند تواجدها في أعلى الجبل أحست بأنها كبيرة بقدر هذا العالم الكبير. باختصار، كان يوما جميلا بالنسبة للعنزة بلانكيت. Tout à coup, le vent devint plus frais. La montagne devint bizarre. C'était le soir. Déjà? dit la petite chèvre, et elle s'arrêta très étonnée.
فجأة أصبحت الرياح أكثر برودة. جو الجبل أصبح غريبا. لقد حل المساء. بهذه السرعة؟ قالت العنزة الصغيرة وتوقفت مذهولة للغاية. En bas, les champs étaient dans la brume. Le clos de M. Seguin disparaissait dans le brouillard, et la maisonnette aussi. On ne voyait plus que le toit, avec un peu de fumée. في الأسفل الضباب يملأ المكان. اختفت الحقول وحظيرة السيد سوغان وسط الضباب الكثيف، ولا يمكن رؤية سوى سقف المنزل والقليل من الدخان. Elle écouta les clochettes d'un troupeau qu'on ramenait et se sentit toute triste. Elle tremblait de peur. Puis ce fut un hurlement dans la montagne. Ouh, ouh. Elle pensa au loup. De tout le jour, la folle n'y avait pas pensé. سمعت أجراس قطيع عائد وشعرت بالحزن الشديد، فارتجفت من الخوف. ثم سمعت عويلا في الجبل. هو هو. تذكرت الذئب. لم تفكر فيه العنزة الحمقاء طيلة اليوم. Au même moment, une trompe sonna bien dans la vallée. C'était ce bon monsieur Seguin qui tentait un dernier effort. Ouh, ouh, faisait le loup. Reviens, reviens, cria la trompe. وفي نفس اللحظة صدر صوت البوق بعيدا في الوادي. كان ذاك السيد الطيب سوغان يحاول محاولة أخيرة. أوه أوه. لقد كان الذئب. عودي عودي، نادى السيد سوغان. La petite chèvre eut envie de revenir, mais en se rappelant le pieu, la corde, la haie du clos, elle pensa que maintenant, elle ne pouvait plus se faire à cette vie et qu'il valait mieux rester. La trompe ne sonnait plus. أرادت العنزة الصغيرة العودة، ولكنها تذكرت الوتد والحبل والمكان الضيق والمغلق الذي تكرهه. فكرت أنها لم تعد قادرة على العيش بهذه الطريقة، وأنه من الأفضل لها البقاء. لم يسمع صوت البوق والنداء بعد ذلك. La chèvre entendit derrière elle un bruit de feuilles. Elle se retourna et vit dans l'ombre deux oreilles courtes, toutes droites, avec deux yeux qui reluisaient. سمعت العنزة وراءها صوت الأوراق. استدارت فرأت في الظل أذنين قصيرتين ممدودتين مع عينين براقتين. C'était le loup énorme, immobile, assis. Elle était là regardant la petite chèvre blanche. Comme elle savait bien qu'il la mangerait, le loup ne se pressait pas. لقد كان الذئب ضخما لا يتحرك، جالسا هناك ينظر إلى العنزة البيضاء. بما أنه كان يعرف أنه سيأكلها لم يكن مستعجلا. Seulement, quand elle se retourna, il se mit à rire méchamment. Ha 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 ha. La petite chèvre de Monsieur Seguin. Et il passa sa grosse langue rouge sur ses babines. عندما استدارت العنزة بدأ بالضحك بخبث. ها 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 ها. عنزة السيد سوغان الصغيرة، ومرر لسانه على شفتيه. La petite chèvre se sentit perdue. Un moment, se rappelant l'histoire de la vieille renaude qui s'était battue toute la nuit
pour être mangé le matin. Elle se dit qu'il vaudrait peut-être mieux se laisser manger tout de suite. شعرت العنزة الصغيرة بالضياع لحظة تذكرها لقصة غنود الكبيرة التي قاتلت الليلة بأكملها إلى أن أكلت في الصباح. قالت لنفسها ربما من الأفضل أن تدعه يأكلها فورا. Puis, elle a changé d'avis. Elle tomba en garde, la tête basse et les cornes en avant. Cela ne signifie pas qu'elle a l'espoir de tuer le loup. Les chèvres ne tuent pas les loups, mais seulement pour voir si elle pourrait tenir aussi longtemps que la renaude. ثم غيرت رأيها، تدلت في وضع دفاعي، رأسها للأسفل والقرون إلى الأمام. هذا لا يعني أنه لديها أمل في قتل الذئب. الماعز لا تقتل الذئاب، ولكن فقط لمعرفة ما إن كانت تستطيع الصمود أكثر من العنزة الكبيرة غنود. Alors le monstre s'avança. Ah, la brave chevrette, comme elle était courageuse! Plus de 10 fois, elle força le loup à reculer pour reprendre son souffle. Pendant ces minutes, la gourmande cueillait en hâte encore un peu de sa chère herbe. ثم تقدم الوحش آه على العنزة الشجاعة. كم كانت مقدامة؟ أكثر من 10 مرات. أجبرت الذئب على التراجع لاستعادة أنفاسها. خلال هذه الدقائق التقطت الشرهة بسرعة البعض من العشب المفضل لديها. Puis il retournait au combat, la bouche pleine. Cela dura toute la nuit. De temps en temps, la chèvre de Monsieur Seguin regardait les étoiles danser dans le ciel clair, et elle se disait « Oh, pourvu que j'y tienne jusqu'à l'aube !» L'une après l'autre, les étoiles s'éteignirent. ثم عادت إلى المعركة، فمها ممتلئ، واستمر ذلك طوال الليل. من وقت لآخر كانت عنزة السيد سوغان تحدق في النجوم وهي تتراقص في السماء الصافية وتقول في نفسها أوه ليتني أصمت حتى الفجر. النجوم تنطفئ الواحدة تلو الأخرى. La petite chèvre redoubla de coups de corne, le loup de coups de dents. Des rayons de soleil sont apparus à l'horizon. On entendit le chant du coq. Enfin, dit la pauvre bête, qui n'attendait plus que le jour pour mourir. ضعفت العنزة الصغيرة ضربات من قرونها، الذئب ضربات بأسنانه. ظهرت أشعة الشمس في الأفق وسمع صياح الديك. أخيرا، قالت الحيوان المسكينة التي لم تكن تنتظر إلا حلول اليوم التالي لتموت. Elle s'allongea par terre dans sa belle fourrure blanche, toute tachée de sang. Alors le loup se jeta sur la petite chèvre et la mangea. واستلقت على الأرض فروها الأبيض الجميل ملطخ كليا بالدم. ثم قفز الذئب على العنزة الصغيرة وأكلها. Moi j'ai aimé l'histoire parce qu'elle est intéressante. C'est quoi donc la morale de cette histoire? Laissez-moi les réponses dans les commentaires. أعجبتني القصة كثيرا لأنها ممتعة. ما هو المغزى منها؟ اتركوا الإجابات في التعليقات. N'oubliez pas de s'abonner à la chaîne et mettez un pouce bleu. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتتركوا إعجابكم.